Halo Tian. Halo, Frau. Oke, Tian sekolah ya? Masih sekolah ya? Enggak, Frau. Kerja, Frau. Oh, oke kerja. Kamu tuh jam 5 baru pulang ya? Pulang kerja jam berapa? Pulang kerja jam 4 jam 5. Sabtu jam 2. Sabtu jam 2. Rafael kira kamu ini sekolah. Maksudnya kayak jam pulang sekolah. Oke, Sabtu boleh di atas jam 2 ya. Nanti kalau setengah 3 itu kamu is oke? It's okay. Oke, nggak apa-apa ya. Good. Nah, kalau gitu Mbak Nia memberi saran kemarin memantapkan expressionnya ya. Kalau kamu pribadi gimana? Mau expression gak apa-apa, fokus di expression? Enggak apa-apa. Karena kan sama Frau Nia itu les juga yang A2. Mhm. Jadi emang ketinggalan banget sih, Frau, tadi. Eh, Harusnya kan aku bulan ini tuh udah mau masuk D2. Mhm. Udah mau apa? Mau A2. B B2 Udah harusnya, mau cuman B2. tuh Ha. jarang jarang masuk itu karena memang apa sih, berangkat terus sama kerja kan. Hmm. Jadi aku ngambil les lagi di Fraunia, di Cuai, Di Atswai sama itu yang Ains. offline ya. Ya gitu. Karena ketinggalan banyak banget. Nah, dan ya pastinya expressionnya juga parah banget sih kayak gitu. Oke, gitu. Eh, Berarti ya udah gini aja. Eh, Berarti diseling-selingin aja ya. Tapi Oh, eh, tetap fokusnya di expression ya. Prof. Erli kira kamu ini apa pemantapan expression karena udah mau berangkat. Tapi sudah ada enggak planning sih, mau Bro. apa? Eh, Oh, Kayaknya sih planningnya tahun ini, cuman tahun ini. Ngejar. gimana ya? Kayak kalau misalnya memang udah mantep, ya berangkat. Tapi kalau misalnya nggak mantep, ya aku juga bingung sih, Bro. Kalau misalnya ini memang 1 tahun 1 kali ya, Bro. Tahun satu kali. Kalau misalnya pemberangkatan kayak untuk Ausbildung atau eh, apa gitu. Oh, kalau di eh, sebenarnya itu kebijakan lembaga Mbak Nia ya. Berangkatnya per tahun tuh ada berapa kali. Kalau eh, Kalau misal yang aslinya ya sebenarnya kalau misalkan kita pribadi mau nyari sendiri ya udah mantap, Ausbildung cari ya itu bisa berangkat kapan aja ya. Tapi kan Mbak Nia Oh, ini gitu ya ya. udah apa sudah mengorganisir ya setiap pemberangkatannya per tahun. Jadi ya mungkin nanti Ian bisa tanya-tanya lagi sama Mbak Nia. Tapi kalau secara umum sih sebenarnya mah kapan aja bukanya selama kita udah Oh gitu ya. udah diterima sama Oh, perusahaan hmm. ya, udah dapat visa, udah berangkat. Frau, Nggak Frau, tergantung. Entschuldigung, Hmm? ich habe eine Frage. Mhm. Was für eine Frage? Kalau Ha? misalnya Mhm. duales studium itu kan minimal itu si C1 kan? Dual Atau studium. gimana sih? Oh, duales Eh, studium. nah, dual studium itu minimal ya, memang ada em B2, C1 ya. Nah, tapi itu yang kamu tanya maksudnya di syarat di kedutaan atau gimana? Saya tuh masih bingung, Frau. Dual Jadi tuh studium master ya? sebenarnya Program kuliah maksudmu ya? Kalau dual iya studium, program kuliah gitu. Itu bisa nah, sambil kerja juga nggak sih, Frau? Atau gimana sih, Frau? Soalnya tuh masih bingung antara program dual studium atau Ausbildung. Ausbildung. Oke. Karena memang kayak agak gimana ya, ya itu agak bingung aja gitu. Ya, Dekren Praverli. Kalau Ausbildung, ranahnya tuh di kita seperti D3 ya. Terus D3 kuliah ya, teori tapi belajar praktek juga ya. Maksudnya praktek ya, bekerja di hotel tapi ada belajar teorinya juga 2 hari. Tapi kalau dual master studium adalah benar-benar kamu kuliah S2 di sana. Gitu. Nah, kenapa dibilang dual master studium? Karena ya di Jerman
ya. Kebanyakan S2-nya itu dalam berbahasa Inggris, tapi ya beberapa bidangnya juga ada yang pure bahasa Jerman. Jadi harus dual master studium tuh kamu bisa eh, menguasai bahasa Jerman juga ya, tapi di beberapa mata kuliahnya ada yang pakai bahasa Inggris gitu. Makanya dual master studium. Dan itu kenapa namanya juga dualis karena kan kamu kuliah ya di perguruan tinggi. Nah, nanti kamu itu bisa bekerja juga dengan perusahaan gitu. Tapi Tapi kalau yang itu nyariin ranahnya kontrak S2, perusahaan juga yang atau nyariin enggak? kontrak. Nah, di Oh, perusahaan mana nih? Perusahaan di Jerman. iya. Nah, yang nyariin kontrak kalau untuk dual master studium ya, bukan perusahaan kita yang mencari karena kan kita sedang S2 kuliah. Misalnya terus habis itu S2 farmasi ya. Oh, aku mau ngelamar deh ya. Masih misalkan masih ada waktu ya udah sekalian ngelamar di rumah sakit mana. Nah, itu seperti itu ranahnya. Itu. Tapi kalau misalnya kalau kan ada dual studium yang S1 juga tuh, Frau. Itu Mhm. bisa nggak sih, Frau? Misalnya kita ke sana, misal kita ambil Ausbildung dulu, terus habis itu kita dual studium, master Ya. atau misalnya S1 lagi itu bisa nggak kerjanya itu di eh, apa sih? Kerjanya itu nerusin sertifikat dari Ausbildung. Nah, kembali lagi Oh, ya, enggak. Ausbildung saja sudah sudah rinci ya, sudah ribet sekali ya. Jadi untuk kepikiran kamu kuliah ya itu agak sulit karena kan kamu dituntut juga di situ ya seperti D3 ya, belajar sama praktek ya. Kalau S1 ya buat di Jerman ya kamu pure harus pakai bahasa Jerman karena bidang-bidangnya banyak yang pakai bahasa Jerman ya. Kayak gitu. Nah, kalau misalkan kamu udah lulus S1, ya mending kamu pakai ijazah S1-mu itu gitu. Jadi jangan ditumpang tindih lagi S1 sampai Ausbildung. Sambil Ausbildung nah, itu nggak bisa. Ya, waktunya nggak bakal Soalnya bisa. Mhm. eh, soalnya sebenarnya aku kan udah S1 Frau, cuman Hmm. kayak kalau Ausbildung kan sebenarnya tuh bukan ini ya, bukan kayak D3 jadi kayak memang itu kan Frau, kayak Iya, kayak siap eh, eh, formal pelatihan kerja sebenarnya. Nah. ya kayak gitu. Jadi kayak agak sebenarnya sih nanggung nggak nanggung gitu ya Frau. Hmm. Cuman katanya ada yang nyaranin dari yang tempat les satunya tuh ya coba kalau misalnya mau daftar mandiri dari Ausbildung terus nanti lanjut ke setelah Ausbildung selesai bisa lanjut dual studium master atau gimana kayak gitu. Nah, itu boleh kalau setelah selesai Ausbildung ya. Setelah selesai Ausbildung baru misal mau ngelanjutin master. Jadi kan kalau setelah selesai Ausbildung kan kamu udah dapet sertifikat bekerja tuh ya. Nah, itu ada gap kamu mau melanjutin pekerjaan ya. Kan kamu nanti Ausbildung tuh kalau memang benar kan lulus tuh bekerja mau melanjutkan kerjaan yang ada di Ausbildung kamu atau kamu ternyata mau S2 gitu pilihannya. Tapi berarti umur sama itu nggak masalah Frau karena Gak masalah. ya mungkin Mm-mm. udah nggak masalah. Hmm, umur sih nggak masalah sih di sana. Sama kan sebenarnya gini, aku kan license satunya kan di scooters kan Frau. Hmm, Nah itu tuh kayak targetnya itu Juli, Juli apa Juni ya, aku lupa Maret Mei. targetinnya Juni. Nah, itu kembali lagi kalau Juni gitu, Juni hmm, selesai hmm, B2, that's why ha. B2 selesai maksudnya sekalian ujian dan lain sebagainya gitulah. Hmm, Nah dan mhm. Agustus itu apa ya kayak persiapan semuanya lah, Hmm. udah kirim gitu, terus habis itu visa visa kan setelah dapat kontrak kayak gitu ya kan Frau. Nah Iya itu tuh betul. aku tuh takutnya itu sebenarnya takut di ujiannya si Frau karena ujian kan gak setiap ini kan ada. Setiap bulan lah ya. Nggak Iya setiap ada setiap bulan sebulan. gitu terus apakah ya itu yang makanya tadi aku tanyain itu tuh buka setiap hari atau enggak sih Frau kayak pembukaan dari kita Dari nyari sananya. ya apa pekerjaan di sana gitu yang Nah, buka student gitu. enggak, jadi itu sebenarnya ya Ausbildung itu kita kan Tian tahu ya bisa mencari mandiri sebenarnya ya bisa cari searching sendiri ya. Cuman memang ada yang butuh bantuan. Nah, kalau misalkan pribadi ya, jadi eh, Tian dituntut mandiri ya mencari tempat tempat kerja Ausbildung sendiri ya kan banyak tuh ya Ausbildung Platz ya. Nah,
Terus Tian penuhi syarat-syaratnya yang ada di Ausbildung itu ya perusahaan yang diminta Ausbildung itu ya. Tian interview kalau udah mantap ya. Terus nanti kalau dia ngasih kontrak ya, Tian tinggal mengajukan ke visa ya. Nah, tapi sebelum itu diharapkan Tian ya eh, bahasanya ya tentu sertifikat bahasanya harus sudah punya. Nah, kembali lagi kalau di lembaga-lembaga agen kan mereka punya prosedur kapan pemberangkatan, punya ada target gitu. Jadi kalau misalkan Tian takut ya, takut misalkan ini soalnya B2 belum buka. Jadi sebenarnya kayak dia itu banyak ya. Jadi entah itu dia menunda ya atau dari Tian sendiri ya, aduh belum sanggup nih, misal B2 ya udah ya. Nanti tunggu jadwal yang memang nanti untuk ujian B2 ya harus tunggu jadwal ada lagi gitu. Atau Oh gitu. mau nggak mau Tian harus sanggup gitu, harus dihajar habis-habisan kayak gitu ya. Hmm, Nah, itu kebijakan masing-masing dari lembaganya kayak gitu. Misal setahun kita berangkatin anak 3 kali ya gitu, atau 2 kalinya itu beda-beda tergantung kebijakannya gitu. Jadi kan kalau di Tian kalian B2 harus ini ya, harus udah mantap ya karena buka nih ya ujiannya gitu. Nah, tapi kalau misalkan Tian belum mantap, merasa merasa secara mental dan bahasa juga belum mantap, ya udah deh Tian belajar lagi sambil ya menunggu B2 yang ada. Tapi kembali lagi kan agen itu punya kebijakan sendiri ya. Maunya kan mereka ya anak ini sudah bisa ternyata ya udah berangkat gitu. Itu. Kalau misalkan Tian ditargetkan itu ya dicoba dulu aja ya kalau emang sanggup ya. Tapi kalau masih nggak sanggup bilang saya misalkan aku nggak sanggup nih yang bahasaku masih kurang nih ya. Tapi kalau Tian terus mengejar ya sampai B2 tetap belajar dan merasa sanggup ya jalan terus aja gitu. Gitu. Paham yang maksud oh, Rafael Tian? oh, gitu. Hmm. Tangkeng. Iya ya kalau misalnya mencari jalur pribadi sendiri ya itu sih Tian tinggal bikin rundown sendiri ya misalnya B2 ada dibuka ujian di bulan ini ya terus Tian tuh sudah mulai preparing cari Ausbildung kapan bla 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 bla. Nah tapi kan enaknya kalau di agen itu sudah diorganisir kayak gitu. Terus kalau misal ya, ini yang agak pertanyaan juga lumayan di ini sih Frau, Hmm, apa tuh? jurusannya Frau gitu. Hmm, Jurusan karena sebenarnya sih ke sana tuh untuk ngituin karir ya Frau. betul. Kayak ya kayak gitu. Kalau bisa gitu ya bisa balance aja antara nyaman dan setara lah istilahnya kayak gitu. Oke, Teman-teman pada nyaraninnya kayak ke hotel atau apa gitu. jadi Cuman sebenarnya aku nggak tahu. nggak masih nggak serak ya. Masih nggak selalu. Nah, masalahnya gini, Pian, ya. Jadi, ya, Ausbildung itu sebenarnya ada dalam bidang apapun, ya, ada dalam bidang apapun, asal kamu sesuai prasyarat di perusahaan mereka. Contohnya, teman Frau Verli, ya, Ausbildung di bidang teater, ya. Nah, karena dia memang memumpuni bahasanya, ya, dia dapat diterima. Nah, kenapa banyak kembali lagi lembaga-lembaga menyarankan untuk di bidang hotel, ya, karena itu adalah yang paling umum dibuka ya untuk orang asing, untuk orang Indonesia contohnya, yang paling banyak dibutuhkan. Jadi, nah kalau misal mau aman Ausbildung dulu ke sana, ya coba hotel karena apa? Dia yang paling banyak buka peluangnya. Ya kayak gitu. Apalagi untuk orang Indonesia gitu. Tapi kalau yang kamu spesifik ya misalkan kan yang ditawarkan kan kalau di lembaga itu kan ada yang nggak spesifik ya. Maksudnya yang Ausbildung yang electrical. Nah, karena apa itu ya kalau bahasa Jermannya belum mumpuni agak susah gitu. Tapi ya bahasa Jerman, tapi ya Ausbildung yang banyak diterima ya di Jerman adalah hotel karena banyak dibutuhkan gitu. Dan yang paling mudah dapat gitu. Nanti kalau misalkan di luar sana ternyata di tengah jalan gesrek bisa cari Ausbildung lain tapi harus menyelesaikan baik-baik dengan Ausbildung sebelumnya, tempat sebelumnya. Nah, dan itu juga hati-hati karena ada ininya juga, ada kadang tuh ada beberapa dendanya ya kalau tidak menyelesaikan kontrak berluas.
gitu. Oke, Frau. Jadi sebenarnya yang banyak ditawarkan ya untuk tenaga kerja asing adalah di bagian hotel ya. Tapi kalau Tian gak suka di bagian hotel, Kak Tian boleh ngelamar di bidang yang lain asal memumpuni prasyaratnya. Ya, itu dia. Gitu. Terlebih bahasa di bidang bahasanya. Gitu. Ya. Kelar ya maksudnya ya. Kelar, kelar, Oke, Frau. good. Sampai sini kita belajar ke materi dulu ya. Oke, di sini Hilran dan Sprechen. Tentu ini materi A2 ya, jadi masih A1 juga masih nyambung ke sini ya. Nah, ini kita lihat ya tentang tema. Ini bukunya namanya Huber ya. Nanti Pak Ferli bisa kirim deh. Ya, oke. Eh, boleh di sini Tian. Gak apa-apa, udah kita mulai belajar dulu. Ya, kita mulai Hmm, belajar. Hmm? Masih ada yang mau ditanyakan? Ya, udah. udah ya. Oke. Oke, kamu tapi kalau Profili boleh tanya yang di skuter kamu online atau offline? Online semua, Frau, karena memang nggak bisa offline. Nggak memungkinkan. Oke, tapi yang di Mbak bukannya offline ya? Enggak, online semua. Aku ngambil semua online, Frau. Karena memang kerja, jadi nggak bisa. Aksu kok Mbak bilangnya dia sebenarnya les juga di tapi pakai yang soal paham ya karena sudah kehapus les juga kesini 4 jam ya? Kamu ngambil yang 4 jam ya? Iya, 4 jam dulu, Frau. Gitu. Udah 5 apa ya? 5 ya. Eh, eh, kode domisili di Malang juga? Enggak, bukan. Enggak, bukan, Frau. Oh, ini tuh di Malang tuh memang nggak ada tempat lain ya, Frau, yang offline. Di Aku Malang. Purwokerto, Frau. Kamu Purwokerto. Nah, itu Flavely belum banyak tahu list-list tempat les bahasa Jerman kalau kayak di Purwokerto gitu-gitu yang bukan kota besar ya. Kalau ke Surabaya lebih dekat nggak? Jauh banget. Jauh banget ya. Oh, Jawa Tengah, Frau. Jawa Tengah ya, itu Jawa Timur ya udah beda provinsi. Oke deh, Entschuldigung ya. Good. Oke deh, kita baca ini dulu. Di sini basicnya adalah mendengarkan berbicara, mendengarkan berbicara. Makanya dari Hören und Sprechen ya. Good. Boleh baca Tian Personen und Personen und Personliches. Gut, ya, Personen und Persönliches, ya, Person, ya, Personen, orang-orang, und Persönliches, ya, kepribadian orang-orang, ya. Gut, ada kita lihat dulu Übung 1. Der erste Tag im Sprachkurs. Mhm. Der erste Tag im Sprachkurs, ya. Gut, ya. Erste sudah tahu ya, kata erste artinya der erste Tag, Tag, hari ya. Hari pertama ya, the first day im Sprachkurs ya, di tempat kursus bahasa ya. Good. Kita lihat sini ya. Boleh? Nah, kita dengerin kita baca dulu sebelum mendengarkan. Boleh Tian? Bitte hören Sie. Bitte hören Sie und ergänzen Sie die Tabelle mit den wichtigsten Informationen. Richtig ya, itu udah bagus pronounce-nya ya. Sprachnya bitte hören Sie und ergänzen Sie die Tabelle mit den wichtigsten Informationen ya. Dengarkan ya dan lengkapilah ya tabel dengan informasi penting. Nah, kita lihat nih informasi pentingnya apa sih? Ya, personal bisa juga data pribadi ya. Di sini ada apa kategorinya? Tian, nama, Nama, nama Heimatland, Rifki Heimatland, Beruf, Beruf, Pekerjaan, Familienstand, Familienstand Familienstand. itu apa? Boleh di Hobbies, hobbies, sama Alter. Rifki ya. Nama, Heimatland, Beruf, Familienstand, Hobbys und Alter. Familienstand, ja, zum Beispiel, ja, ich bin Single.
Ich bin Single, ya. Das ist Familienstand. Berarti kira-kira apa tuh? Itu apa sih? Status. Status, betul, status ya. Apakah dia Witwe, ya, janda duda, ya, oder schon verheiratet, ya, menikah, ya, itu namanya Familienstand, ya. Gut, sekarang ya kita dengarkan dulu ya dan coba sama latihan fokus dilengkapi ya. Ada vier Personen ya, ada 4 orang. Abdullah ya, Claire ya, ini pasti namanya bahasa Inggris ya. Ini kalau ini bacanya apa? Tian? Philip. Philip, betul ya. Depannya P memang, tapi bacanya nggak P, Philip ya. Jadi Rafael dulu au pair tinggal di Jerman ya, nama anaknya Philip. Jadi tapi nggak dibaca Philip Philip gitu di dibicarakan ya disebutnya. Tapi Philip ya, dimarahin kalau Philip Pakai Philip. F ya. Oke. Malah lebih ke Philip. F ya, Philip ya. Oh, Elena ya. Philip. Oke, good. Sekarang coba dengarkan baik-baik ya. Liebe Lernerinnen, liebe Lerner, mit Deutsch, liebe Lernerinnen, liebe Lerner, mit Deutsch üben, hören und sprechen A2 können Sie Ihr Hörverständnis und Ihre Sprechfertigkeit trainieren. Viel Spaß! Fangen wir an. 1b. Stellen Sie die einzelnen Teilnehmer des Kurses vor. Hören Sie und ergänzen Sie die Lücken. Oke, sebentar sebentar. Erstens. Das ist Abdullah. Er kommt aus Tunesien. Er ist Ingenieur und arbeitet bei Siemens. Er ist verheiratet und hat 3 Kinder. Oke, Tian sudah paham maksudnya? Mengisinya? Iya. Ya, ya tadi kedengeran ya. Er is Abdullah, ya. Er kommt aus Tunesien, ya. Beruf, pekerjaannya apa, ya. Familienstandnya apa, ya. Good, kita dengerin. Das ist Abdullah. Er kommt aus Tunesien. Er ist Ingenieur und arbeitet bei Siemens. Er ist verheiratet und hat 3 Kinder. Er spielt gerne Fußball und ist 46 Jahre alt. Zweitens. Das ist Claire. Sie kommt aus Frankreich. Sie arbeitet als Au-pair-Mädchen. Sie ist nicht verheiratet. Ihr Hobby ist Shoppen. Sie ist 18 Jahre alt. Drittens. Das ist Philipp. Er kommt aus den USA. Er ist Student und studiert Medizin. Er ist ledig und reist sehr gerne. Er ist 24 Jahre alt. Viertens. Das ist Elena. Sie kommt aus Russland. Sie ist Lehrerin. Sie ist verheiratet, aber sie hat keine Kinder. Sie liest gern, hört gern klassische Musik und geht gern spazieren. Sie ist 31 Jahre alt.
Oke, good, dapat. Ada yang miss sih. Ada yang miss. Oke, apa? Yang lengkap dapatnya yang mana, Tian? Yang Abdullah. Abdullah, oke. Boleh dibaca pakai kalimatnya ya. Kalau kan Tian udah belajar ya. Er is Abdullah. Ya, er kommt aus Tunesien. Ya, kalau ngomong Heimatland ya. Oke, kalau beruf gimana? Bikin kalimat menyatakan tentang saya bekerja atau dia bekerja. Is uh, engineer Mhm. von Beruf. Richtig, er ist Ingenieur von Beruf. Pemilik. Er, is apa ini? Apa? Belum tahu. Farhat apa ya? Tadi Farhat Nah, ini dia. Pasimen, Ver, Unpasimen. ver, ya, ver, hai, belum keluar sini, ya. Belum. Hai, Ver- Raten, ya. Nah, kalau ini tadi ya, er arbeitet oder er ist ya, Ingenieur, ya, bei Siemens, ya, von Beruf, ya. Gut. Perhairatan tuh menikah, ya. Oh, by Siemens ini perusahaannya nama Siemens atau Betul. Siemens itu apa sih, Bro? Perusahaan Siemens, handphone. Oh, Hmm. oh handphone. Merek Siemens. Verheiten itu menikah ya, berarti R is ver, ah, verheiraten, Er ist verheiratet. Kalau ini. R is verheiraten. Richtig. Hobi? Hobi itu, oh hobinya tadi, oh tadi yang RH Drei Kinder itu masuk Ya, apa? masuk ke Familienstand juga. Ya, nambah keterangan ya. Kan kalau status menikah ya. Tapi boleh kalau tambahin er ist verheiratet ya. Und drei Kinder. Ya. Und Dan Drei punya 3 Kinder. anak. Kan bisa juga verheiratet aber keine Kinder ya. Nah, Uh, eh oh. Er Mhm. spielt Fußball gern. Mhm. Gut, er spielt Fußball gern ya. Oh, er is tadi tuh Zeh Zexik. Apa aku salah dengar ya, Bro? Zexik. Belum dengar seksi. Bukan ya? Seksnya sih Bukan bener. Zexik. Kalau Zeknya seksi benar. itu 60. 60 tahun bukan sih, Bro, tadi? Bukan ya? Bukan. Zek und Reisik. Seks un. Nah, kita dengar lagi coba yang pertama ini ya. Tik. Erstens. Das ist Abdullah. Er kommt aus Tunesien. Er ist Ingenieur und arbeitet bei Siemens. Er ist verheiratet und hat 3 Kinder. Er spielt gerne Fußball und ist 46 Jahre alt. Seks und Viersik. Zweitens. Das Genau, 46 berarti berapa tuh? 46 tahun. Rishdi, 46 tahun. Jam berapa? Gemah. Oke, Hmm, ya. Oke, good. Ya. Nah, boleh sambil yang kita melengkapi dalam bentuk mendengarkan dalam bentuk kalimatnya di sini. Boleh dibaca dulu Tian, Stellen Tellen Sie. stellen Sie die einzelnen Teilnehmer des Kurses vor.
hören Sie und ergänzen Sie die Lücken. Iya, lengkapilah kata yang kosongnya. Nah, sama tuh kalau sama seperti yang tadi ya, masih satu audio. Kalau yang tadi itu menulis statusnya ya, tadi kita sudah dapat ya Abdullah ya. Nah, sekarang kita lengkapi kalimatnya ya. Paham sampai sini? Oh, Oke, good. verstanden. Verstanden ya, and verstanden. Ini aku ngomong nih. Eh, bukan dilengkapi Oh, dulu, ini dilengkapi. nanti baru kita sprechen zinah, baru nanti sama Tian ya diikuti semuanya ya. Tapi dilengkapi dulu, oke? Oke. Prof. Verly dengarkan kembali ya, buat Hmm. melatih pendengaran nanti berbicara. Er kommt aus Tunesien. Hören Sie und ergänzen Sie die Lücken. Erstens. Das ist Abdullah. Er kommt aus Tunesien. Er ist Ingenieur und arbeitet bei Siemens. Er ist verheiratet und hat 3 Kinder. Er spielt gerne Fußball und ist 46 Jahre alt. Zweitens. Dapat Tian? Dapat lengkap? Ya, Oke, coba. Dari das ist Abdullah. terus is Dari awal dulu. Ingenieur. Das ist Abdullah, kommt, Oh, dan mati. Das ist Abdullah. Mhm. Er kommt aus Tunesien. Mhm. Äh, er ist Ingenieur bei, bei Siemens. Bei Siemens. Ini sih aku mau Ya. tulis. Bei Siemens Honbruf. Masa? Ist Ingenieur und ah, Bei bei ini oh pasti und ada. Und, bei Siemens. und, Ya, sih tadi nulis apa? und arbeitet. Er arbeitet bei Siemens. Gut. Ist Er ist verheiratet, apa tuh verheiratet, verheiratet verhei- verheiratet, und masih belum. verheiratet Richtig. und hat 3 Kinder. Genau, hat 3 Kinder. Er tadi itu er is ya Frau tadi Nih er ada is kata put gerne. oh Gerne. gerne ya. Apa nih tadi? Spielt Mhm. er is spielt gern Fußball Oke, spielt gerne Fußball, ja. Gut, richtig. Und ist, und ist 46 Jahre alt. aha, betul Alt ya. aja Be. Nggak Tadi kayak betul nggak yang tadi. ngedengar 46 Jahre alt. Ya, 46 ya. ya, ya. Gut. Pelan-pelan boleh coba sekali lagi. Yang lancar. Diisi ya. Boleh, Ian? Okay, das ist Abdullah. Er kommt aus Tunesien. Ya. Er ist Ingenieur Mhm. und arbeitet bei Siemens. Oke. Er ist verheiratet und hat 3 Kinder. Er spielt gerne Fußball und ist 46 Jahre alt. Mantap. Ya, aussprache-nya nggak ada yang salah. Ya. Good. Ini sekarang tambah kata baru ya, verheiratet, menikah artinya. Ya, ini nanti di Atswai nih akan sering keluar nih ya. Nah, di B1 juga ya. Good. Kita lanjutin lagi sekarang lengkapi yang nomor 2 ya. Eh
Tian ada yang udah dapet, kalau yang si Claire, denger nggak tadi dia Tadi berasal dari mana? dapatnya itu Mhm. aku nggak dapet yang home lab roofnya itu nih apa ya tadi? Nggak terlalu kedengeran, ya? Belum Nggak masih terlalu paham. kedengeran. Oke, nggak Oh, apa-apa. Mungkin itu kosakata baru ya, nanti Rafael terangkan. Udah, kita dengarkan kembali. Jahre alt. Er ist verheiratet und hat 3 Kinder. Eine Fußball und ist 46 Jahre alt. Nah, kedengar ya, Yare alt dia bilang ya. dengar. Jadi Yare-nya ada ya. Nomor 2 kita dengarkan sendiri. Zweitens. Das ist Claire. Sie kommt aus Frankreich. Sie arbeitet als Au-pair-Mädchen. Sie ist nicht verheiratet. Ihr Hobby ist Shoppen. Sie ist 18 Jahre alt. Cool. Oke, pelan-pelan. Tian sudah dapat, sudah dilengkapi? Oh, cuman nggak tahu ini tuh apa ya Aus Frank apa tadi Record aus, Aus Frank apa? apa ya Frankreich ya, Prancis. Frank oh Frankreich. Ja, sie kommt aus Frankreich ya, Prancis ya. Gut. Sie arbeitet als, belum tahu juga. Arbeitet kok Operme Richtig, Oper Au pair Mädchen ya. Oper Mason. Good, Au pair Mädchen. Nah, Au pair Mädchen tuh dari bahasa Prancis ya. Diserap sama Jerman dan gak diganti katanya. Cuma tambahin Mädchen doang. Au pair itu artinya membantu ya. Membantu bukan pembantu tapi membantu. Au pair Mädchen. Oke. Sie ist nicht Is verheiratet. richtig. Sie ist nicht verheiratet ya. Dia belum menikah ya. Good. Terus? The hobby is shoppen. Oke, kurang tepat kalau si hobi. Kalau si hobi jatuhnya gini ya. Dia hobi adalah shoppen. Padahal yang benar adalah hobinya adalah shoppen. Ya. Ihr Hobby pakai kepemilikan. Ya, Ya, posesif. Ihr Hobby is shoppen. Good. She is eh Aksen ya, ya. Akzent, richtig. Akzent ya, alt. Good. Ya. Silakan dibaca ulang. Yan. Okay, das ist Claire. Mhm. Sie kommt aus Frankreich. Mhm. Sie arbeitet als Au-pair-Mädchen. Sie ist nicht verheiratet. Ihr Hobby ist Shoppen. Sie ist 18 Jahre alt. Richtig. Ya, paling sedikit tuh si kommt aus Frankreich, bukan Frankreich, tapi Frankreich. Kalau rice artinya nasi, ya, tapi Frankreich. Frankreich. Ya, Frankreich. Frankreich, ya. Yes. Apa? Apa bedanya sih, Bro? Kan kalau tadi Tian tuh ngomongnya kayak gini, ya. Kalau tadi sempat dengar properly, ya. Katanya tuh Frank rice ini loh, rice, bukan rice, Guys. nggak CH, ya tapi S rice tuh. Harusnya Frankreich. Frank rice, CH rice, Reich. ya Frank rice gitu. Oke, Reich. ya. Coba sekali lagi, Frank rice. Frankreich. Ya, sie kommt aus Frankreich. Sie kommt aus Frankreich. Iya, good ya. Sekarang yang nomor 3. Ya, kita dengerin. Drittens. Das ist Philipp. Er kommt aus den USA. Er ist Student und studiert Medizin. Er ist ledig und reist sehr gerne.
Er ist 24 Jahre alt. Oke, dapat? Ya, Oke, boleh dicoba. Das Philipp das ist Philips. Er kommt aus den USA. aus den USA. Gut. USA. Den USA. Aus den USA. Er ist Student Er ist Student, richtig? und, Mhm. und studiert Medizin. Mhm. Gut. Er ist Jiddisch Lady, und richtig? apa ya, Frau, tadi nggak dengar. Un berubah sehr gern. Aha, belum dapat. Hobi. Hobinya Terus apa ya tuh? R is nggak tahu, R is 40 Eh, 24 jaar alt. oke ya. Itu Good. ketinggalan ini dikit. Tinggalan ya. Setelah Didich apa gitu. Er ist Lady und reist sehr gern ya. Apa sih? Reise dari kata reisen. Jalan-jalan. Betul. Ya, hobinya jalan-jalan dia. Good. Oh, Boleh. rice. Rise ya. Dari kata reisen ya kan karena R di Betul. konjugasi ya. Good. Silakan. Tian. Das ist? Das ist yang Philip. Yang Philip dulu. Oh, Sekali. das ist Philip. Er kommt aus den USA. Tian. USA. USA. Nggak U, tapi U. USA. Ya, USA sekali USA. lagi. Er kommt aus Oh, er kommt aus den USA. Richtig, ja. Er ist Student Mhm. und studiert Medizin. Mhm. Er ist Lidis und reist sehr gern. Er ist 24 Jahre alt. Oke, good, richtig, ya. So, ini Frau Feli sambil putar yang number 4 ya. Frau Feli sambil ke toilet ya. Nanti Frau Feli balik lagi. Tapi sambil Frau Feli putar kamu isi ya. Nanti kita ini. Okay. Viertens. Das ist Elena. Sie kommt aus Russland. Sie ist Lehrerin. Sie ist verheiratet, aber sie hat keine Kinder. Sie liest gern, hört gern klassische Musik und geht gern spazieren. Sie ist 31 Jahre alt. Jetzt sind Sie dran. Hören Sie 1b noch einmal und sprechen Sie nach. Oke, Tian dapat? Oke, Oke, coba. ada satu yang miss sih. Satu yang miss. Yang pertama itu Das ist Elena. Mhm. Sie ist uh, Das ist Elena. Sie kommt aus Russland. Sie kommt aus Sie Russland. ist verheiratet, Mhm. aber sie hat eine Kinder. Aber sie hat, ya. Richtig, Sie eine Kinder. Mhm. uh, sie liest gern. Mhm. Uh, hört gern klassische Musik Klassische Musik. Bacanya. und geht, nah itu aku nggak tahu und geht apa ya tadi. Oke. Und Nah, ini geht terus juga habis itu yang oh, oke.
Situ unget. Tes. Ah, Unget. Nggak tahu. Yang atas Unget. juga Ah, yang si is ini nggak tahu. Si is. heeh. Oh, Oke. she is lerarin. Lerarin. Good. Unget. Terus Ungetnya habis juga itu belum tahu. she is an untried Jahre alt. Good ya. Bacanya nggak Dreisig, nggak G banget ya. Dreisig. Kayak jadi Dreisig, Dreisig. 20. Ya nggak Dreisig, 20. Kebiasaan. Kebiasaannya karena mengikuti pakem kalau bahasa Jerman apa yang ditulis dibaca gitu ya. Jadi kebiasaan. Padahal enggak. Bacanya 30, 20 ya. Hmm. Ya, oke, coba sekali lagi. Heiratet, aber sie hat keine Kinder. Das ist Elena. Sie kommt aus Russland. Sie ist Lehrerin. Sie ist verheiratet, aber sie hat keine Kinder. Sie liest gern, hört gern klassische Musik und geht gern spazieren. Pasir-pasiran apa? Oke, ya. Unget gern ya. Gern ya. Spazieren ya. Spazieren gehen. Kalian tahu spazieren gehen? Eh, pasiran Jena. Spazieren ya. Gehen dari kata gehen ya. Nah, itu kan kalau udah di kalimat ya. Unget gern spazieren. Spazieren gehen ya. Einfach jalan-jalan kecil ya. Iya. Soal Oh, ke jalan-jalan santai. taman. Iya, jalan santai ya. Info ke taman ya. Ya, atau keluar ya. Keluar rumah, bolak-balik ya. Einfach spazieren gehen. Ya, gitu. Nah, Lu coba. tadi Apa? ngomongnya itu apa unget spasieren gen atau gen spasiren? Unget gern spazieren. Lihat, kan Oh, spazieren gehen, pakai verbnya gehen ya. Nah, ini karena Elena dia perempuan dikonjugasi menjadi get gitu. Unget gern spazieren. Paham ini maksudnya? tuh kenapa sih, Bro? Apa tuh? Gimana? Kenapa? Bro, get gen spasiren kan tadinya spasiren gen. Betul. Trainer kan? Eh, Bukan bukan. ya bisa dibilang Renbar, tapi Einfach gehen kan kata aslinya gehen ya. Kenapa Ah, kata get berubah get? Karena ini kan tentang si Elena. ah, Maksudnya dia perempuan. Kalau dia perempuan, konjugasinya belakangnya T menjadi ya get gitu. Kalau ich gehe ya gitu. Du gehst. Masih ingat belajar konjugasi ini? mhm. Nah, kenapa get? Karena ini mengacu ke dia perempuan nih, si Elena. Sie liest, hört, ya. Sie liest gern, hört gern klassische Musik, ya. Und geht gern spazieren, ya. Karena dia perempuan, konjugasinya belakangnya T, maka semuanya T tuh. Hört, ya, kata kerjanya get, ya. List, ya. Iya, Oke. kelar paham ya? Oke, good. Boleh sekarang dibaca coba. Jadi bukan yang ini juga bukan klasiker ya, tapi klassische Musik. Klassische, Hmm, klassische, klassische. Klassische Musik, Oke. musik klasik. Das ist Elena. Mhm. Sie kommt aus Russland. Sie ist Lehrerin. Sie ist verheiratet, aber sie hat keine Kinder. Mhm. Sie liest gern, hört gern klassische Musik und geht gern spazieren. Sie ist 31 30 Jahre alt. Ya, enggak Dreisis, 30. tapi Dreisig biasa aja. Sie ist und 30 Jahre alt. Tapi enggak Gimana, Bro? Dreisis, Dreisig. 30. Jadi kayak H. Oh, Tracy aja nggak pakai S atau belakangnya nggak ada Enggak. apa-apa. Kan tulisannya belakangnya G, tapi bacanya enggak Dreisig, Heeh. tapi enggak Dreisis ya, tapi einfach 30 Jahre alt. Ya. Dreisis Nggak ada Jahre alt. berarti ya, Frau. Silent Mm-mm. Silent uh, silent Real. silent G. Ya, good. 30 Jahre alt. Oh, oke.
Gut, wir haben noch Zeit. Boleh Tian ya bikin mau pakai yang formulernya yang seperti nomor 1 sampai 4 ya, egal ya. Boleh tentang seseorang ya. Misalkan ini das ist Philip ya. Ntar Tian kombinasi. Misal das ist Taylor Swift, er kommt aus den USA ya. Ininya dimodifikasi aja ngarang. Dia sebagai apa kerjanya ya. Heiratednya, Familienstandnya apa dan berapa umurnya ya. Pelan-pelan sampai sini paham? Misal Nggak bisa? bisa misal misal contoh gini boleh misal das ist Anna, Boleh, das ist sie Anna. kommt, sie kommt aus Deutschland, Sie kommen aus Deutschland. Mhm. sie arbeitet als Sie arbeitet als. Mhm. apa ya? Nah, itu boleh coba 2 menit dipikirin dulu ya. Nanti Oke oke. udah siap, Flo Verly panggil. Oke, selesai Tia? Oke. Oke, silakan. Eh, eh, das ist Anna. Itu Anna. Sie kommt aus Deutschland. Mhm. Äh, sie arbeitet als Kochin Alkohol, oke. in, äh, in einem kleinen Restaurant in der Stadt. Oke, gut. Äh, ihr Hobby ist Fotografieren. Mhm. Sie ist äh, 23, 20 Jahre alt. 23 Jahre alt. Mhm. Terus Familienstandnya? Oh, mm, sie ist nicht verheiratet und apa ya? Kalau tinggal sendiri. Oh, und lebt allein in einer Wohnung. Iya. Unlab, allein sedikit dikoreksi ya. Oh, pakai in einer Wohnung ya? Ah, Iya, betul ya. Kalau ya, sie lebt allein in einer Wohnung. Richtig. Gut. Jadi ya, bis dahin, hast du denn Frage? Ada pertanyaan sampai sini, Ian? belum. Belum? Oke, good. So, belum ada ya. Tian, Entschuldigung. Berhenti sejenak ya, lagi azan ya. Nanti kita Ya, lanjutkan sedikit lagi buat yang hari Sabtu oke. juga. Sebagai apa? Oke. Pengulangan aja ya. Ini dia. Ya.
Good ya. Sudah berhenti ya walaupun masih ada sedikit. Untuk pertemuan selanjutnya ya kita melanjutkan yang materi ini. Judulnya boleh dibaca Tian? Hubung Zwei, was Hmm. machst du? Hubung Choi, was machst du am Wochenende? Apa sih artinya was machst du am Wochenende? Apa yang kamu lakukan pada weekend? Pada weekend itu dia ya, was machst du am Wochenende. Terus kita lihat ini bentuk soalnya. Kalau tadi melengkapi, ini menyilang ya. Jadi ini bisa latihan juga bisa buat latihan juga ya untuk pra ujian, persiapan ujian ya. Nah, bentuk-bentuk soal ujian seperti ini nih, silang, melengkapi ya. Itu dia. Kemudian ya sedikit nanti hören ya dan menulis jawabannya, nanti kita tanya jawab ya. Contohnya di sini yang nomor 1 boleh ditanya Tian. Was machst macht? Was Was Max Mhm, am Samstag? mhm. Apa yang dilakukan Max pada apa Samstag tuh? Satu. Ah, Mhm. Jawabnya er fährt. fährt in die Berge. Iya, Berge tuh Berge, pegunungan ya. pegunungan, Dia dia pergi mendaki ke pegunungan. pegunungan. Iya, betul ya. Good. Itu dia ya. A mountain. Berge. Nah, ini nanti ya dengarkan, jawab ya untuk yang berbicaranya. Also moment seperti biasa. Nah, ini sudah enak nih sebenarnya kalau buat belajar sendiri ya. Sudah ada Hmm, lusungnya. Tapi nanti kalau Tian mau karena masih dipakai langsung ada lusungnya, nanti buat yang belajar bisa ya. Nanti ya untuk expressionnya ya tadi yang seperti Frau Heli bilang, kita tanya jawab dari sini ya. Oke. Oke, good. Bis dahin hast du Frage Tian sama sekali hari ini? Pertanyaan ada? Auch nicht. Noch nicht? Oke, good. Boleh sharing kembali hari ini kita belajar apa, Tian? Tadi belajar mendengar. Kita Mendengar? tadi belajar hu- ya hören Orang? Dengar? dari Abdullah Claire Philip Elena Good. tuh Terus? Mhm. mulai dari terus tadi ada tambahan verheiratet menikah Pemilihan ini Islamnya ya. Mhm. Afghanistan Iya. terus Terus? Terus ya, expression tentang biodata orang ya, dia berasal dari mana? Ya, tentang biodata ya orang. This is Elina ya, itu diucapkan kembali sama Tian. Expression, nah expression namanya diucapkan kembali ya. Good. So, Dankeschön Tian ya, wir machen Schluss. Es ist schon um 6 Uhr. Ja, wir treffen uns wieder wahrscheinlich am Samstag. Dann auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen.